Wacung atir, walego. Dano ma bedo i Lubanga, ci Lubanga bene bedo i iye. Warumo cong walego. Ai Wonwa timwa kica. Rwot iwiny legawa. Ki lega pa Rwotwa, Won ma tye malo i polo. Wor nyingi obed maleng, ker mere obin. Kit mere ma tye i lobo man obed macalo tye i polo. Mi bot otinka matin, gony ki i bal, calo gonyo jo ma gibalo botwa. Pe iterwa nio ma cwiny, ento lawa ki cing larac, pien ker ki dit ki deyo tye boti nino pe otum. Amen. Lubanga Won, Lubanga Wod, Lubanga Cwiny Maleng, ipokke wek kit me ngeyo in ki woro in ki lubo in obed yot. Inyuto mar madwong i kom wan dano, ai Rwot. Tin aye nino ma in dong ikelowa i nge nyom maleng i kabedo man me namo kora. Lubanga jol pwoc pa deyo obed boti nakanaka. Mito wapwoyi pi nino matin i kanica me wi yamo ma kare ki kare itye ka miyo kony kun ipongo ma rom aroma ki jo ma gitye i Uganda ki i nge Uganda i lobo mapat pat. Lubanga macalo in aye iketo dul lobo-ni ducu onongo ineno ni ber ka dano gulok. En muweko dano gitye i kabedo ducu mapatpat me wi lobo, pien obedo motti, obedo micci. Lubanga wajologi i kanica man me yamo. Ye kodi Rwot Lubanga wa inywak kacel kwedwa i acakki nio i agikki. Pi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Omiyo pak macek ka omedde ka winyo lok angeya matin. Dano gunongo kabedo piny ka omyero i cawa man wadongo cingwa me pwoc bot Lubanga me jolo Lubanga dyewa. Wajolo wun weng i nyim Rwotwa Yecu. Mito wajol ladit Bicop mi ngec mo macego cego. Ladit wajoli. pyeraryo watye i nino pyeraryo wiye angwen me pyeraryo wiye aryo ara ma tye i Acholi sub region Won tul matek meno aye gin lwak i district mapat pat. I nino ma tin-ni, watye ki lwak pa Lubanga ma watye ka lega kwedgi wek kong gin gua malo wek gin bene gumi motgi ki deyo madwong bot Lubanga. I nino ma tin-ni watye ki kwaya ma gin aye kwaya ma gin gitye i namo kora co ma co ma malo wek kong gin guile malo ki jami ticgi ducu i cinggi kong wek wan wanen. Ya mano kwaya original ma gin gikwoyo adur ki pak mucung kit macalo watye ka winyone bene ni. Watye kany ki lukwat ma gin gikwayo gin romini eni-ni wek walwonggi gin kong gua malo. Kwat maditone gin gitye botwa kany. Ya. Man gin lutela pa lwak ma gin gitelo lwak. Ma gin gubino gure kany-nyi wek ngat acel acel owac nyinge kun waco matek. Praise God. I'm by name Lukiru William from Karenga. Meno Lukiru William wa ki Karenga i Karamoja sub region. Reverend Ruldin Ukot John Pade. Reverend David Otira Jure. Pade. Pa Yecu, Ellen Ocana Deaconess. Deaconess Kitgum. Mego Paola Abu, Deaconess, Moro lwak pa Lubanga weng. Kitgum District, ya. Reverend Obita Wilfred, Kitgum. Kitgum Mucwene. Ya. Reverend Tondeka Lit Charles, Kitgum. Reverend Venturino Bore, Iyak Yak, Archdeacon Kitgum. Amor dano ducu i nying Yecu. Ah, Bishop Tugomoi, Etuciri pa Ciara bot wi lobo. Polo matek. Ah, wamedde ki legawa. Wabimiyo pak macek me ni iye pi cwiny iye kun dano a malo. Wabicung atir ka jo ma giwinyo goro giyilo cinggi ma lacuc malo. Wan ducu waribbe i niye pa lukwena. Aye in Lubanga Won ma Twero Ducu, Laket polo ki lobo, Yecu Kricito kene Rwotwa, macon ma yam onywale, nyako ma pe ongeyo laco, macon ya i Cwiny Maleng, giyele te loco pwony Pilato, gigure i kom yat me kiryeyo, oto, giyike, con onongo lyelle ki muto. Nino me adek oce i kin jo muto, oito i polo, obedo i kom bat ma lacuc pa Lubanga Won Matwero Ducu, wang ma obino i kunu bingolo kop i jo makwo ki jo muto. Aye ki Cwiny Maleng, kanica maleng pa lukwena, rem pa jo ma gupore, lonyo bal, cer i kom, kwo ma pe otum. Amen. Warumo congwa. Ai Wonwa, timwa kica. Rwot, myero wapwoyi pi cawa man ma imiyo, kun ngat acel acel miyo cwinye tung boti me lok kwedi in Lubanga. An ma dong abedo latin pa dano me anywalli mamwa, ma ginywala ki kom ki remo Rwot Lubanga kono atye ka kubo kingi ki in Lubanga ma idit twatwal-li. Watye ki lega me pwoc, watye ki lega pi joni, watye ki lega pi lobo mewa eni, ai Rwot, ma pud watye iye. Mito wapwoyi dok wapwoyi, wapwoyi adada Wonwa me kica, pi gin ducu mabeco ma in itiyogi i kare ducu me kwowa dok i nino ducu, i cawa ducu, i dakika ducu. Ai Rwot, mito wapwoyi pi kanica man ma in iyabo yone botwa, iwok ki i ryeko pa luryeko, pien in Lubanga imiyo mic patpat. Kombeddi watye ka nywako Woro ki pak ki deyo macalo yam iciko Airo pi cabit meri maleng, ki joni ma gitye i kabedo mapatpat me wi lobo man. Ryekoni oa ki boti, yoni ma iyabo. Lubanga jol pwocwa pire. Mito wapwoyi bene tutwal Rwot Lubanga pi yabo wangwa ki i kin lutwa, i kin rokwa, i kin wi lobowa ento. Nen dong Rwot Lubanga wangwa otyeko yabbe, wangeyo ni ber meri ki lar meri dong tye ka maleng, kica ki mar meri pe lokke. Rwot pi yabo wangwa bene myero wapwoyi jol pwocwa. I cawa man Lubanga Won me Twero Ducu mito waket programs mapatpat ducu ma watye kwede me tiyo dog tic meri. I kingi, nyom maleng ma oribo kany lawor odoto. Kodi gin gitye ka yubbe dok paco kacel ki wele mapatpat. Lubanga wa program me nyom i dul aryo mapatpat i ket cingi i igi wek dano gudok ki kuc ki yomcwiny kit macalo lawoyi nyut. Imako kot ocung manok, yubo tum ducu weng maber ka dong iweko deyo ni omedde i dyerwa pud kumeno ai Rwot nio tin. Rwot tii man bene dok kumeno tin pi jo ni ducu ma gitye i kabedo man ki gin ma tye i kabedo mapat pat me lobo mere me Uganda kacel ki i nge Uganda i lobo ma woko. Rwot bed kacel kwedgi. Gin ma gujalo karegi kare ki kare me winyo lok meri ai Rwot, nongo gitye ki programs mapat pat ma gin guyubo. Pi keto deyo i komi ki pi kit ma gikwo kwede i wi lobo. Lubanga ket cingi bene i igi, lonygi, wek iribbe kwedgi i iye. I kingi bene program me kumu ma warwenyo laticci ominwa lapwony Latigo Felix. Lubanga wa in ikonye macalo dong oywe ca. Kony jo ma gitye ka canne dok tunge ki tungi, wek ka nino dwe abiro bio, nongo kimito dog yub ducu maber. Wek odwok en ka ma yam ikwanyo ki iye, ai Rwot. Program tye mapol ma pe romo kwano kacel acel. Kica dong omako i kom lobo ma mega ma wan pud watye iye, ai Rwot. Obedo anywena anywena tye mapol ma Catan aye obalo wi lobo. Pien yam i kare meno obedo i polo pwod i kunnu. En otimo tim marac kit ma kome tye ka timone i lobo kany, onongo polo oballe woko. Omiyo lweny obedo matek. Ci in iloyo. Wa i te polo dong gitye ki yomcwiny, gitye ki kuc. Wi lobo gitye ki can. Omiyo ka wawinyo pi yweka mony ma nongo dano to alip ki alip, wawinyo pi two mapatpat ma kite pe acel, pe waromo kwanone bene watyeko mukene wa nyinggi bene nongo dong odoko tek. Wa ryeko pa dano ducu tye ka dongo ma dok woto bor ki meri in Lubanga. In mono ibiweko lobo mewa kumeno, ai Rwot, cak ki i lobo mewa me kabedowa man me Acholi, kabedo me Uganda, lobo mapatpat ducu wek ibed ka nyutte iye, kun nongo kica ki mar meri ma yam icwalo ki Wodi Yecu Kricito i lobo kany aye in itiyo kwede pi loko lobo wek odok jo ma gilobi. Wan ma dong omine amiya keken bene watye ka ciro can mapatpat dyeceng ki dyewor. Rwot kica omaki, wek lok gurom wi lobo ducu. Luloc ma giloyo lobo i rwom mapapat, mi bene iket Rwot Lubanga, wek gin guye lobogi lok ki odony iye. Jo-ni ma gitye ka bedo i lobogi gubed ki kero me nyuto lanen meri maber me lar meri ma. Ka koni walokke bene dong wacito ka winyo lok meri ma tye i Ginacoya Maleng. Lubanga wa in ibin. Wek iti ticci macalo nino ducu in iti iwok ki i joni ma iya ribbe kwede kuman pi Yecu Kricito Rwotwa. Kwaya gumiyi pak ka wacito ka winyo lok pa Lubanga manyen matin. Yoma yoma. Yom tutwal pire yomo cwinya. Wer pire yomo cwinya. Yoma yoma. Yom tutwal yai pire yomo cwinya. Iyo, iyo, pire yomo cwinya. Iya yoma yoma. Yom tutwal yai pire yomo cwinya. Ah, wamiyo cwinywa ka wawinyo lok pa Lubanga cung mot. Cewa ni oromo me lok kwedwa Lacwec. Wajoli pud dok to iye i kinwa, ai Rwot, an ma koni ayabo wi lok. Pi pwony matin, yab it joni, timma kica, walego macek ki gen pi Yecu Kricito Rwotwa. Dano gubed piny. Kipwo Rwotwa Yecu. Mito mot dano dok ducu tyen me aryo kun ajolo wer i nying Yecu. Ah, dano gulokke ki cwinygi ducu wek iter yit iwiny lok pa Lubanga me nino matin. Lok pa Lubanga me nino matin tye i lok kom mar pa Lubanga ki kica pa Lubanga ma wan tin wacito ka winyo kit macalo Lubanga otimowa kica, Lubanga omarowa kwede. Lok pa Lubanga en aye obedo gin ma Lubanga oketo ki jami ducu ma nen ki ma pe nen. En aye bene Lubanga ocweyo ki wan dano i calle kikome, obedo lok. Weko ka in ibino ka lega kit ma in ibino ka lega tin-ni, wun ma wutye kom bedo ot lega me wi yamo, mak lok mo idok kwede wek okonyi. Kong wanen lok me mar pa Lubanga man ki i Jiri pa Jon, cura adek rang 16, lakwan maber romo miniwa kong kwan nino-ni. Adek. Adek lek 16. Ah, Jiri pa Jon, cura me adek, reke 15. Wi lokke waco ni, Yecu gin ki Nekodemo. Mano kit macalo onongo laco mo ma kilwongo ni Nekodemo, ma laryeko adada, nongo owinyo pi Yecu. Ci en otamo ni kong elok ki Yecu ki bene wek kong en eniang mung matut bot Yecu. Kwane kuman. Dok 16. Reke 16 wene, Pien Lubanga con omaro lobo kumano, omiyo iye Wode acel keken, wek dano ducu ma ye en owek to, ento obed ki kwo ma pe tum. Onongo Yecu Kricito tye ka nyuto mar pa Lubanga bot lukwena, oweko Jon oloko lok man oketo i coc. Nekodemo onongo pe ngeyo ngo ma Lubanga otiyo. Weko Yecu Kricito owaco ki Nekodemo ni, Pien wa con Lubanga con omaro lobo kumeno, ocwalo iye Wode acel keken, wek dano ma giye gubin onong kwo, gubed kwede kwo ma pe tum. Tyen loko ni kwo me wi lobo-ni tum moko. Man aye gin ma onongo Yecu Kricito tye ka nyuto bot Nekodemo ki bot jo ducu ma gimito lubo en ka ma gin gibitiyo iye ma gibiwinyo lok me kwena maber. Kwan kong. Lubanga pe ooro Wode i lobo ni ongol kop i kom lobo. ento wek lobo olorre pi en. Onongo Nekodemo ngeyo ni gwoke eno-ni en aye agikki ma Yecu Kricito dong tuki kati kwede me ngolo kop ma kicel. Ento yub pa Lubanga ma tye i Yecu Kricito onongo pe otimo kumeno. Pien giwaco ni omaro lobo kwede kumeno, tyen loko ni onongo dano ducu weko obalo. Onongo tye ka yenyo ni omyero dano gulokke gudwog cen guye lokke ma tye i Yecu wek i kop ma tye maca i agikki-ni pe oloo dano, pien ngolo kop me agikki onongo tye. Ma kadi wa i wi lobo kany dano tye ki lugol kop, ento man-ni ma Yecu oloko-ni, ka dong kwoni oa dok pud icito i nyim kom me ngolo kop, oweko kitamo ni mar pa Lubanga ma kikelo i wi lobo kany-nyi omyero dano gujol guye ma pud gitye ki kom makwo calo wan eni-ni, wek dano gulubi gucit kwede i kwo ma pe tum. Ci dong oweko lok-ki eno-ni. Yecu oloko ni pud pe ngolo kop ento pud kica ki mar tye ka tic i dye dano. Ngat ma ye en pe dong gingolo kop i kome, ento ngat ma pe ye en dong gingolo kop oloye con, pien pe oye nying Wod acel keken pa Lubanga. Ngolo kop tye kit kit man, Ceng con obino i lobo, ento dano gumaro piny macol makato ceng, pien timgi rac. Pien dano ducu ma timo gin marac dag ceng, pe bino i ceng, wek timme onen ka maleng. Ento ngat ma timo gin ma gin me ada bino i ceng, wek ticce onen ka maleng ni en tiyo tiyo i Lubanga. Wapwoyi matek lakwan bed piny. Man aye kit macalo ka cur me loko matin tye kwede tye kiti enoni. Rwot oloko ka maleng ni, En ibino i cal pa dano, obedo yub pa Lubanga. Wek dano gunong larre, nongo omyero obed gin mo obino i kit pa dano. Ka onongo Lubanga cwalle i cal pa lee tim, i cal pa gin mo ata, onongo pe niango dano oyotoyot. Omiyo en owaco ni, Ka dong dano ma oye lubo kore nongo onongo mar enoni, nongo onongo kica-ni enoni. Ento ki gum marac, pol jo mapol dok pe giye bino wek ginong ceng-ngi enoni. Oporo ki ceng ma kome tye ka ryeny-nyi. Aneno ma oa ki i col piny, pien loko ni ka in pe ibino iye ijolo yub pa Lubanga, nongo in itye calo dano ma tye i col piny ma wan oa ki iye-ni. Ka dong in iye woko, pien loko ni nongo in dong itye calo dano ma tye i dyeceng, kit ma kong romo tye i dyeceng-ngi. Bal dong nen dok weng ki i wangi, ka ma iwoto iye, ka ma ibedo iye, ka ma ibuto iye, ma kadi itye wa i lobo pa Ulaya. Kadi tye wa i wa piny, i te ngom, i te pii, i wi yamo, weng nongo bal dong tye nen ka maleng. Pien luryeko tye ki ryeko ma dano romo bedo ka ma kwano kwede weng. Ento ka in ijolo Rwotwa Yecu Kricito dong tye i kom kwoni, tyen loko ni in ineno bal ka maleng ci dong mini kare me larre ki iye ki me loyone. Oweko en yub piro ni kombeddi wan macalo kanisa ma mega Meciya wanongo alokaloka mapol adada. Jami wa weng wan walwongo ni kibedo i ceng. Ka icito bot bulu ma gimito nyomme, inongo ni bulu gicako nyomgi i ceng. Pe kumeno? Bulu keto ceng i kom lamego nyo lamego keto ceng i kom omego. Wok ki bot latel. Ka giporo lok, lok cito nio wa i nyim altar pa Lubanga ma nongo dong otum ki bot lunyodo, kun nongo woto ka maleng. Ka two tye, kit ma yam wan ocito libbe i te jok, ajok atiyo ki gino mo keken ma iye mito ki yenyo cente, kombeddi-ni. Wan dong watye ka wot i ceng ka maleng, wacwalo lutino i ot yat, wacwalo lutino i lega, wa wan kikomwa wamiyo kwowa bot Lubanga. I ceng ka maleng, ci Lubanga tye ka konyowa. Pe man, lok ka ma ayabo ki lok-ki tye ni, mar pa Lubanga ki kica pa Lubanga omarowa kwede kumeno. Pien lokke ni kumeno ni wan onongo watye jo ma dong pe gileng ki i nyim Lubanga, onongo waballe oko. En ma waballe-ni, Catan aye obalowa. Oweko gin ma atyeko ki lokka ci amiyo dok bot lamed lok-ki ma miyowu matut. En aye me acel, watiyo ki mar pa Lubanga-ni maber. Ka Lubanga dong omari, in bene imar lawoti, kun icamo ki i komi kekeni. Mar komi kekeni, gwok maber ma rwatte ki yub pa Lubanga. Mar lawoti maber ma rwatte ki yub pa Lubanga. Ka dong icito inyut marri i nyim Lubanga, pe iromo bino ka cung i nyim altar calo an-ni kun wa koma bene an pe amaro. Ka dok nen, an atye ki konye mo ma konye ki pe obedo maber odong i bongona kany. Eka acung i nyimwu kany-nyi, ngwece pe duny, ci dok bedo i nyimwu bene mitte. Bal, bal obedo calo konye. Pien dong onongo myero abed ka ngiyo dul koma wek bal pe obed ka bedo iye, yam abino acung kwede i nyim jo pa Lubanga kit i ene-ni. Nongo pe atye ki mar me ada, dok bene myero atuc lok me ada wek onyut mar pa Lubanga bot luwota. Ci ka atuco nongo kara acako ki i koma, ka dong akonyo bene ki luwota. Ka dong wabino kwede i nyim Lubanga kit man, ka Lubanga jolo. Kwo Yecu. Kica pa Lubanga ma Lubanga otimowa kwede kumeno ni, wan watye i wi lobo ma omyero ngat acel acel oye timo kica i kin en ki lawote. Timo kica bene omyero wacak wa ki i komwa ya. Ka an onongo ageto ka mato kongo mere ma bedo pe dong aparo wa piny, kun aa nongo obedo wa Ki i nge ka eni weng dong cagaka bene dong kare onongo tye kenyo, coron bene onongo dong tye kenyo, nongo dong acito ayokke o, akonye o, nongo atimo koma kica. Timo kica bene in icako wa ki i komi, yam icito kwede bot lawoti, pe wukwo kwede kacel. Ma kadi ka en otimo gin mo ma gwok core mo obedo tye, kono lamegoni, kono omegoni, kono latinni, kono laremi, kono jiranini, omiyo in inge ni ma onongo en kuya. Catan aye ma oweko yam wan oballe ni weng, ci Lubanga omaro woko mo ni enongo obalo ngat enoni. Bed ki cwiny me kica. Ci ngo ma gengowa bedo dano pa Lubanga me ada? Man aye lok ma an atamo ni omyero acwal bot wun ma tin wutye kany ki wun ma wutye kacel kwedwa i wi yamo, ma wuwiny leb man maber, wuti kwede me nyuto ceng pa Lubanga oryeny i lobo ducu, wek lobo onge ni larre tye ada. Apwoyo Lubanga obedo gum ladit Bicop. Wajoli, en omediwa lok man. Wadwoko pwocwa boti Rwot Lubanga, pien kicani aye ominiwa kare ni wati ticci, pien kicani oweko wan pud wakwo. Wapwoyi pe obed kodi pi lokki ma kombeddi dong wawinyo, wamedde kwede winywa i nying Wodi Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Amotwu dok odonyo i nying Yecu. Amito lakwan dok pud wadwoko kwanwa odoco. Wang jiri ma lanen wan wakwano watiyo kwede tye i Jon. Jon cura me adek nongo wacako kwanone ki i kom ceng 16. Wi lokke waco ni Yecu gin ki Nekodemo. Tyenge 16. Pien Lubanga con omaro lobo kumano, omiyo iye Wode acel keken, wek dano ducu ma ye en owek to, ento obed ki kwo ma pe tum. Lubanga pe ooro Wode i lobo ni ongol kop i kom lobo, ento wek lobo olarre pi en. Ngat ma ye en pe dong gingolo kop i kome, ento ngat ma pe ye en dong gingolo kop oloye con, pien pe oye nying Wod acel keken pa Lubanga. Ngolo kop tye kit man, Ceng con obino i lobo, ento dano gumaro piny macol makato ceng. Pien timgi rac. Pien dano ducu ma timo gin marac dok ceng, pe bino i ceng, wek timme pe onen ka maleng. Ento wek ento ngat ma timo gin me ada bino i ceng, wek ticce onen ka maleng, ni en tiyo i Lubanga. Ee, kwo Rwotwa Yecu. Aa, wan wawinyo lokke eni-ni, ma Yecu obedo ka lok gin ki dano mo acel ma laryeko, dano mo ma laryeko twatwal, ma oa ki en tye i kabinet pa Lujudaya. Kacokke madit pa Lujudaya wek obedo pe dano matidi, dano madit ma ka ikwano inongo ni tye en onongo tye i kauncil ka ma jo madongo, lumi tam madongo, luryeko madongo, lunge cik madongo, lawyers, lupilida madongo gin gibedo i kauncil enoni. Nekodemo onongo tye ngat acel i kingi. Ento, en dok obedo dano ma kite pat ki jo mukene luwotgi-ni, omiyo en obedo ki tam i kwone twatwal pien obedo ka winyo tic ma Yecu tye ka tiyone, lok ma Yecu tye ka lokone ma kidwoko bote. Ci owacci, Abikwanyo karena acito wa bot nyeri wek acit awiny lok ki i doge. An kikoma ki yita ma pe kikubba lok akuba. Ci okare ma ocito bot Yecu, openyo Yecu ki peny mapol. Penye mukene, i kare ma Yecu owacci dano pe twero cito i Ker pa Lubanga ka tekki pe onywale wang me aryo, Ci ocungo wi laryeko-ni. Laryeko openyo wacci, Dano dok twero nywale wang me aryo? Dano twero donyo dok ki i minne ya wek dok kinywal? Ci Yecu wacci, Pe. Pe ni dok dano dok i minne ya kinywalo. Dano kinywalo kun wok ki i lok pa Lubanga. Ka dano oye lok pa Lubanga, ci kibatija en, ci tamme nongo dok kinywalo odoco. medde ki lokke owacci, Lubanga con omaro lobo kumeno, te dok bene omaro kwede kumeno. Ka gin mo iwaco kwede kumeno, te dok bene gin eno-ni nongo tye gin mo iye ma orem. En omiyo wacci omaro kwede kumeno. Daniel ducu waco bene. Kadi ka bed ngat mo ma ocito kede ka kwoyo bongo i dukan ci okwoyo bongone mo-ni, koni bino abina ni waka ka dong wa ah dong arumo kede kumeno, ci loko ni bongone onongo pe ngo? Pe ber, pe omako kome kit ma onongo kimiti, ci wa dong arumo kede kumeno, onongo bongone kikwoyo murino kome niting ryeko mo dong pe. Ma myero dok otim, cente bene dong pe me wilo bongo mukene, ci dong bongone dong kene ding dong atimme kede ni arumo kede dong kumeno dong atimme kede kumeno. Eh? Te dong ni bongone onongo pe tye i kapal cwinye kikome ci ka en mito ni. Hmm? Jo mapol gin gunywalo lutino tye i wi lobo kany, ma lutinogi kikome ma gin aye gunywalo. Ento inongo lutino tye ka timo jami mogo ma onongo tam pa lanyodo pe onongo miti pa lunyodo dong pe tye ni latin otim lakit tic enoni i gange. Ento ibinongo ni won min latin onyo won latin pud dok lwongo latin-ni kede kumeno ni latinne. Lwongo ko? Lwongo kede kumeno kun nongo tye ka timo jami maraco pud gilwongo bene lwongo bene ni latinna. Tima ni, Dong atime kwede kumeno, kadi obed dong timme rac, kadi obed dong pe konya ki gin mo, atime kwede dong kumeno. Eh? Tye jo mogo mukene ma gitye ka timme atima ki giwotgi, jo mukene tye ki pikipiki ma ringo marac ki gwoko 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 ento wai dong atime kwede kumeno tekke dong ngo? Tekke dong ao ka ma acito iye dong tye ka wot kwede kumeno onongo pe te dong pe pikipiki tye maber kit ma dano mito kadi ka mutoka. Hmm? Jo mukene tye lutela pa lwak ma gin tye ka telo lwak ma oyero en wek en ebed latelagi. Inongo kit lwak reco reco mo jo mareco keken inongo tye ka timme, tye ka timme i te dwonyo jo mareco keken. Ento in inongo ngat eni bedo latelagi kede kumeno. Nongo kit lwak-ki pe tiyo, pe bene pe bene yomo cwinye. En wai ta, an latelagi dong kede kumeno, lwongo bene ni lwak, lwongo kede kumeno dong. Eh? Lutela mukene bene kitgi car, kitgi reco ma cwiny lwak bene pe pwoyo. Ento lwak dong lwongo ki lwongo kumeno ni latelwa, latelawa, pe kumeno? Ento onongo kite pe tye kakare kit ma onongo kimito. Omiyo Lubanga omaro lobo kwede kumeno, ci otimo kica ki lobo, pien mar aye kelo kica. Iwinyo wai? Tek in pe itye ki mar, pe ibitimo kica ki ngat mo matwal. Eh? Pe itimo kica ki lawoti, tek in pe itye ki mar mo i kom kwoni. Mumiyo pi mar ma Lubanga onongo tye kwede i kom lobo, i kom lwak ma tye i lobo, ka ilwongo ni lobo, nongo kilwongo lwak dano ma tye iye. Lubanga omarogi kede kumeno, omiyo ocwalo Wode wek obin olargi pi kica. Gin jo mukene tye ka kwo, jo mukene tye ka mer, jo mukene tye ka mone, jo mukene tye ka neko dano, jo mukene tye ka tiyo tim me kwele, tim me abwor, jo mukene tye ka tiyo kit kweli bal ducu nongo tye nen i wang Lubanga. En kit ma yam Lubanga onongo otyeko ki lobo-ni. Ento me ka tyeko lobo, Lubanga dok otimo ngo? Otimo dong kica kede kumeno, dong pe atyeko lobo atyeka, acwalo Woda wek Woda aye dong onyut ni an lakica. Hmm? Man bene nyuto ni ka an atimo kica bot dano lawota, pe atim pi gin maber ma en otimo bota. Pien ka gin maber, ka dano otimo gin maber dok kica pud mitte kenyo. Kica medde. Kica pe mitte kanya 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 gin arac pe iye. Kica pe mitte ganyu. Ka ngat otimo gin maber bota, okwanyo gin mo maber omiyo i cinga, gin mo ma onongo yam peke bota, omiyo i cinga, an dok awaco ni atimmi kica omera. Awaco, atimmi kica mada, in pe myero ciling alip miya acel, atimmi kica mada. En onongo kica. Omyero abed pwoc aye pi kica. Inongo ni kica pe kitimo ka ma ngo? Ka ma gin maber tye iye. Kica kitimo ka ma gin arac tye iye. Man nyuto ni ka Lubanga omaro lobo kwede kumeno kun lobo tye marac, nyuto ni an bene myero amar lawota kwede kumeno wek atimme ngo? Atimme kica. Amar bene kumeno, atimme bene kica kwede kumeno i kom racce-ni. Meno tyen lok me kica. Omyero waci, Lubanga pe ooro Wode wek obin ongol kop i kom lobo, ento wek lobo kularre. Lobo kularre i te kicane-ni. Onyuto kica bot lobo wek kica aye olar lobo, pien lobo-ni kilaro ki ngo? Kilaro ki kica. Larre, kica aye okel larre. Ento wek wan tino wa an alarreo, an dong angut, an dong aweko kor bal obed nining, an yam atim bal kit man, an yam atim bal. Kica aye okelo larre. Ci iwacci, Lubanga pe ooro Wode wek obin ongol kop i kom dano, ento wek dano gularre i kicane. Ento dano ma dong okwero larre, dong okwero kica-o, dano-ni dong giwaco ni dong ingolo kop dong oloyo, ongolo kop oloyo en kekene. Iwinyo rac? Gamente omoko cik-ku. Ni ka ngat otimo gin ma kit man, nongo oturo cik, ngat otimo gin ma kit man, nongo oturo cik. Tek ka in dong ice itimo, dong ingolo kop o i komi. Eh? En dong icwalo in i mabuc-ci, pien in aye itimo ngo? Ingolo kop odoyi-u. Dok bene, ene dong kimiyo fine i wii ni cul gin ma kit man. In aye ingolo kop odoyi. Tek dok bene, ngat ka dong oturo cik-ki, dano aye dong ongolo kop oloyo en-nu. Pi man, kiwacci, Jo ducu ma gin gitimo gin maber, pien Yecu obino macalo ceng, obino omenyo ceng, omenyo wi lobo. Lobo yam tye i col piny, ento Yecu omenyo lobo. Ci jo ma mito tiyo gin maber kadi ka bed en labal, cito kwede. Cito bot ceng wek ceng omeny kome. Pe ka in kendo bed giri mo itye marac ma komi obedo atata ka dong io i ceng, komi dong neno ka maleng ko. Jo mukene ma romo konyi bene dong konyi ni yub ngut boni lakany. Eh, yub ngut boni lakany. Eh, twer dada lanyut. Otim ngo? Dano dong konyi ki yubbi komi bedo i kode pe nongo ceng tye ka timo ngo? Ceng tye ka menyi. Mumiyo jo ma gin gibino bot ceng nongo jo ma mitte gin mito ni kiyubgi, mito ni gin iyubbe. Aye gin gibino bot ceng. Ento jo ma gimito bedo i col piny, jo ma pe mito ni ceng omenygi, jo ma pe mito ni ber mo onen i komgi, jo-ni gak i col piny kunnu. Iwaci gin pe bino i ceng weko ticgi marac ma gin timo me col piny-nyi nen woko latal myelo dano i dyewor. Lajok myelo dano i dyewor. Ka piny dong oru, lajok ma myelo dano i dyewor nongo obukke ki buru, olunyo bongo, woto ludok ki panya, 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 cito kwede i tok ot pa dano. Ka piny dong oru i dyeceng, dok ineno ticce-ni, dok keto kene i dyeceng, dok lonye ki i dyeceng, dong lonye ko. Ento ticce-ni en tye i col piny, omiyo jo ma gin gidec Lubanga Jo ma gitye kica pa Lubanga, jo pe bino bot Yecu, jo pe bino i ceng. Meno tyen lokke mumiyo giwaco ni Lubanga omaro lobo kwede kumeno. Tye jo ma gin gitye ki pyem ma gin pyem apyema ki kica pa Lubanga, wa kombeddi ni gipyem apyema ki kica pa Lubanga. Ma ka gin mo otimme. i kome ma lawote otimo gin mo marac i kome, ka iwaco in itim ingeni kica, en waco ni kica weko kitimo ngo? Kica weko kineko Yecu. Ento pe dano ma pyem ki kica eno. Kica weko kineko Yecu, pe abitimo kica matwal. Wanen waraga pa Paulo bot jo me Ebru cura me apar tyeng pyeraryo abicel ma nyuto lok ma Lubanga oloko i kom jo ma gipyem ki kica pa Lubanga. Pien i wi lobo kany tye jo ma gipyem ki kica pa Lubanga otingo piny ata ma gipyem apyema pe giye kica. Pe giye bene timo kica ki luwotgi. En omiyo i wi lobo kany in inongo lweny otingo piny ata, dano tye ka nekke pien pe giye timo kica. Ka in lakica, pe ineko weriwu, pe ilwenyo i kome, pe iketo gin gin tek me lweny i kom jo ma in iteggi, jo ma lumoneni. Lubanga omaro lumone ne kumeno, pe dano onongo tye lumone pa Lubanga, pien ngat ka toro cik-ki nongo lamone ni eno. Ci dano onongo tye lumone pa Lubanga, ento Lubanga omaro lumonene kene kumeno. Jo ma gidek kica pa Lubanga pe gimaro lumonegi, gilwenyo alwenya i kom lumonegi, gineko lumonegi aneka. Eh? Aha. Apar. Ibrunia a cura me apar tyeng me pyeraryo abicel. Loko wene wanyubu cok ki Lubanga. Ya, giwacci, Kit macalo kica dong tye, Lubanga dong onyuto kicane botwa, omyero dong wanyik cok i te kica pa Lubanga, wek wacen wanong kicane enoni. Kicani enoni in inongo nongo inyiko cok ki Lubanga. Ka in ibor ki Lubanga, pe iye nyiko bot Lubanga, pe ibinongo kica pa Lubanga. Pien wabicel. Pien ka wutimo bal akakar, ma dong onongo watyeko limo ngec i kom lok me ada, gitum mo pe dong odong ma gityero pi balwu. Giwacci ka tekki dong watimo bal akakar, dano ma dong owinyo pi kica pa Lubanga, dano ma dong ongeyo kica pa Lubanga, ka dong timo bal, nongo tye ka timo bal nining? Timo akakar, timo ma ngeyo akakar, te dong bedo gin mo ma in itimo ni in ingeyo ni weng ni gin eni onongo rac, omyero pe atim, ento ibitimo. Meno dong dano ma timo bal akakar ci iwacci, Dong pe tye kit gitum mo ma dok odong, pien gitum acel keken ma onongo Lubanga oyubo piwa en aye Wode Yecu keken. Aye dong kibino kitumo i kom yat kit macalo lawu maca waporo nino ma kigure i kom yat. Meno aye nino ma kioyo remo me gitum ma dong me lwoko balwa. Tek ki dano ma dong timo bal akaka, gitum mo mukene ma dok kikelo dong pe. Wudong kur wungolo kop keken, kun watye ki lworo madwong ki mac mager ma bityeko dano ma pyem ki Lubanga. Wudong dong kur wungolo kop keken, dano ma okwero kica pa Lubanga, dano ma timo bal akaka, wudong dong ki kuro ngolo kop ki mac mager. Mac mager ma kuro jo ma gin gucayo kica pa Lubanga, jo ma guyeto kica pa Lubanga, jo ma gujemo i kom kica pa Lubanga, dong gikuro ngolo kop keken. Ngolo kop me agikki pe kwero kica pa Lubanga-ni, dong ongolo kop oloyo en-nu, dong cito ka mokone amoka. In dong icito i nyim langol kop-pi, nongo en dong cito ma kop dong otimo ngo? Onongo kop dong oloyo, langol kop dong cito ka mokone amoka ni In dong kobo loyi pi tim ma itimo. Dano ma pe lubo cik pa Moses gineko aneka labongo kica mo, ka ce lok oloye i nyim caden aryo nyo adek. Dong wutamo ni can ma rom mene ma gibiketo i kom ngat ma cayo Wod pa Lubanga, dok ma pyedo remo me gicikke pa Lubanga ma gilonye kwede me bedo maleng. I kare pa Moses, kiwacci ka tekki ngati mo ma oturo cik, cik pa Moses onongo tye ni omyero kicelu ki got. Tekki ngati oturo cik i kare ca, kica peke. Ka wakwano i Ginacoya ka mukene, wacci ada ki kica Yecu aye okelo. Ento i kare pa Moses, onongo kica mo peke. Tekki in itimo bal ma lucaden aryo gumoko ni otimo ada, ci kitung celle acela ki got labongo kica mo, pien kica onongo peke. Ci iwacci, Bibedo rac rom mere bot ngat ma ocayo kica pa Lubanga, ocayo to pa Rwotwa Yecu Kricito i kom yatariya, ocayo can ma Yecu oneno. Bibedo rac rom mere bot dano ma kite ki dano ma opyelo remo pyete. Dano ngeyo jo ma gilwongo ni pyete. Pyete i leb mukene actually lwongo ni kwatte. Dano ma lakwat kome. Dano ma kwato kome lapyete. Ka iwaco ni ngeyo pyelo latin angec, te lokke ni onongo otimo ngo? Otimo tic tal i kome. Opyelo latin angec. Ngeyo pyelo dako pa ngec. Ngeyo pyelo ngec. Ngeyo opyelo lee. Te lokke ni otimo tim tal i kom lee enoni. Otimo tim tal i kom gin mo-ni. Lapyete. Wan wangeyo gin ma gilwongo ni pyete ni rac mada. Ka ngat a pyete tye i dog gangwu, lapyete. Ka inongo ngat mo in ilubo yo, inongo to konye o i dye yo, ngat en otimme nini? Opyete. Eh? Mono dano opyete dwal. Man latal mene ma pyete i dye yo kite kene-ni, ma konye i dye yo kite kene-ni? Pyera aye gin mo marac ma Acholi ngeyo. Acholi ngeyo pyera wa i kom gwok. Gwok. Ka ngat a tye ki gwok kede gwok ma en maro ma nino ducu yweyo, yweyo wiye, yweyo gingeye, gwok bedo ki yibe ni nai, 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 ni imaro gwokke ni. Ento ka inen nino mo acel, Gumo ki woko kweri ni cwek, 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 odonyo i ot ci onongo oloko ngeyo ki won ot. Acholi wa i gwokke tye atime nini? Otimo agwok, tye ka pyete. Gwok eno ni Pe giryemo aryema nyo i kat woko. Gwok gitimo nini? Gigoyo agoya. Eh? Gipim ka gwoko in pien anga? In bene ito. Pien pyete te lokke ni me neko. Teke nyo ka lapyete nongo latingo, lanek dano eno. Co in bene ito. In gwok in pien anga? Ma nongo ni dano ngeyo rac pa gin ma gilwongo ni pyete ma pe me tuko tuko. Eh? Laco mo onongo ka lutino ogure, lutino matino tino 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 mere, ma bene gin peya onongo ngeyo gin ma gilwongo ni pyete, ka iwaco nying pyete, litino pe ngeyo. Ci laco-ni bene onongo. Lutino ogure tye ka tuko. Ocako pyete o i kom litino. Bino ki pyetene, ki kit tic me pyetene, bino diyo wa i kom litino, a dok ocen. Dok omo pyete, dok bino dok i kom litino, bino i kom litino, dok diyo i kom litino, dok wiro ngo, dok ocen ka wang otal. Lutino neno kit tic tic ngat ma timo tim pyete ticce lik. Likke ocako neno i wang litino. Tino wek eh. Kit ticci dong pat do latin man neno wang wer latin man neno wang wer. Gin aye tuko kuman onongo lutino dong tye ka neno wang wer atata. Ci owaco lutino otingo cwinywu wek pe awam licel keken. Tingo cwinywu wek pe awam nini licel keken. Tye ka wamo ngo? Tye ka timme i kom litino nini? Tye ka pyet litino. Eh? En ongeyo ni litino dong ongeyo komgi oke timme pyete rac lik. En dok tuko ka woko ni onongo litino guketo. Ki oketo gi wek. Eh? Pien tim pa lapyete rac. Ci kiwacci, Bibedo nining can madit rom mere ma gibiketone i kom dano ma opyelo remo pa Wod pa Lubanga, ma lonyo dano doko maleng-ngi? In iloko doko gipyette-ni, pe iye lonye ki remo. Eh? Ka wun dong jo ma wularre, in ingeyo remo ni wek ni wan walonye ki remo, wadoto balwa. Lonye ki remo te lokke ni doto balli, kit ma kanisa mukene lwongo ni doto bal, ka mukene lwongo ni mako ngo? Penetensia. Wadote i remo pa Yecu, i te yat ariya pa Rwotwa Yecu. Iwuro balli ka maleng-ngi, ngo ma itimo, ngo ma itimo, ci ilego Yecu ni, Timma kica, lwoka ki remoni me wel madwong ma oo pira an ma labalo. Remoni ca tye remo me too. Pii in ilwoko ki komi macol ma komi nen ka maleng, ento remoni ca-ni lwoko cilo me bal aye. Pien cilo me bal ca-ni tye i kom kwo pa dano aye, tye i kom kwoni kunu ma Lubanga aye neno, ki Catan bene aye neno cilo-ni enoni. In dano pe ineno, ento in dano ingeyo ni in lacilo. Pi ka tye ni dano mo otimo bal ka okwalo kwo, ento en bedo i kin dano kit eni-ni, cwinye nongo ngeyo ni en etimo ngo? En etimo bal, en ekwalo kwo. Ma bene ka kiwacci polic obino ka yenyo ngat mo ma labal ma okwalo kwo, tekke polic obino ka neno wang dano kit eni-ni, labal ma tye ki cilo me bal i kwone kunu-ni, wange nen pat ki wang dano. Iwinyo wai? Weni kene polic mako ki dano bene. Eh? Iwinyo polic mako bene? In kabi kany kong ka maleng. Nongo wange pat. Eh? Wange bedo ki lworo, wange bedo kun wange opiny atata, en ngeyo kunu nongo dong kinene-o. Nongo kit macalo labal timo ki ba, ngeyo ki balle. Labal ngeyo cido ma i kwone-o. Ka ngati mo muneko dano, oneko dano alii ka ca, ma ngati mo pe oneno en, ka obino obedo i kin dano kany, Temme wa dano bene ngeyo ni ngeni tye kite ngo? Ngeni tye kite pat, ngeni tye otibbe o, pe kit ka nino ducu ni. Tye doko ni ciwu me bal dano neno wa ki i kom kit kwo kwo me dul komi ma woko. Ento in kekeni dong ingeyo atir ka maleng ni gin arac dong tye i kwoni. Ci ka dano ma ngeyo gin arac ma tye i kwone medde ameda ni en dano pa Lubanga, medde ameda ki pako Lubanga, medde ameda ki tiyo tic pa Lubanga, kun ngeyo ni en etye ki gin marac i kwone, dano nongo tye ka timo ngo? Tye ka pyeto remo pa Yecu, Wod pa Lubanga. En remo ni ka in iwaco ni, An aneko dano ya, an akwalo kwo wa Yecu. Atimo abor ya Yecu, naka aneni latet dyere ma otelo lega me acel kany, owaco kit acalo en elonye kede, kit ma dano lwoke kede i remo a Yecu, kit ma ituco kede ki balle bot cwar dako ma en itimo bal kwede. Ka wek remo gulonye. Dano madek lonye ki remo pa Yecu ma lutino pa Lubanga ma tye i larre kany. Dano tye ka pyeco remo pa Wod pa Lubanga makwo, ma kero me mac i caa-ni ma kilworo-ni pe biwok ki iye loyo. Dano ma pyelo remo pa Yecu ci biwaco rac rom mene bot dano ma cayo remo-ni, remo-ni pe konyo, pe konyo gin mo, ka dok opyelo bene medde ameda ki timo bal. Bibedo nining? Ayi kica pa Lubanga la la lara ki cing bal do Ayi pwod ataka ca boti do beri do la la lara lara do Ayi ma iber pa Lubanga Rwot Yecu lara cing abor do Ayi pwod ataka ca boti do kica pa Lubanga la la lara lara do Ayi ma Lubanga waya tek Lubanga yere ki Paulo owaco ni jo ma gin gimedde ki timo bal nongo gin gitye ka medde ki guro ngo? Guro wod pa Lubanga i kom yatariya, i kom yat arany. Nongo gin tye ka medde ki lanyo wod pa Lubanga i kom yatariya. Jo ma gimedde ki timo bal. Man nyuto ni Myero wange tic ki kica pa Lubanga. Wange kica pa Lubanga. Kit macalo Lubanga timo kwede ki dano kica, pe te lokke ni Yecu dong oneko i kom yat ariya dong otimo kica o ki dano. Myero ca awaci ni kica ma gamente otimo ki jo ma onongo gilwenyo i lum ma gilwongo ni amnesty giwaco kitimo kica. Tek ki ngat ogeno i lum ma pe odugu bot gamente, pe oyelo cinge ni an adugu dong i te kica. Ngat eni kica ni tye i kome wa ki i dye lum kunu? Tye kunu? Pe tye i kome. Ma ka oto, to labongo kica. Ento ngat oa ki i dye lum ka obino atir ni an ka aye, awinyo ni kitimo kica ki dano, an bene amito kica ni enoni. Dano eni gamente dano loko doko ngat ma pe labal dong i caa eni. Doko dong rom aroma ki jo mukene ma naka yam pe oyelo wiye en gamente. Jo mukene bene kimino gi cul madit, kikecogi wa ot, kiyubo jami mapol pi kwogi ma dok kwogi ocako bedo ber ma loyo pa jo ma onongo yam bedo ma pe gubalo bot gamente. Pien gin guye kica. Pi man bene, ka dano oye kica pa Lubanga, obino bot Lubanga. Lubanga otiyo gin mo me aura, gin ma naka yam onongo itamo ni onongo pe i kwo, pe romo timme i kwone. Inongo ka dano-ni romo timone onyo gin mo maber timme i kome, timme i pacone. Wan aye ma wabedo lutic pa Lubanga-ni. Ka yam pe wabino i te kica pa Lubanga, yam Lubanga otimowa kica, onongo kono obedo kilwongo ni, Kong ngo ma kelowa kany? Agak mere ka mato jai ka ca ma yam leba kel mere ata, ma dong atye aketo ata obedo aketa ki jai, pe abino i te kica pa Lubanga. Ngo ma kela ka tito lok pa Lubanga wa i bot lwak pa Lubanga ki dyere-ni? Ngo ma kela? Onongo abino, onongo acako bedo bicop nining ka pe pi kica pa Lubanga? Te loko ni pe obino i te kica pa Lubanga, olu wang ma Lubanga otiyo gin mo alokaloka ma nyuto ni en onongo kica. Gin ma nyuto ni in inongo kica, wang ma otimme i komi, wang ma onen, wang ma lanen ma dano oneno, wang ma caden obedo tye ni en onongo kica. Nongo bene ibino i te kica. Pi man, litino pa Lubanga gupwoyo twatwal jo ma guwinyo lok me kica pa Lubanga. ma gin giromo ye me bino i te kica pa Lubanga ka pud peya ibino. Ka onongo dong ibino, medde ki yenyo kica-ni enoni. Eh? Medde ki yenyo kica-ni enoni. Pien lobo ena wan watye iye-ni pud romo balo wa kica, kica pa Lubanga ma tye i komi-ni obalo, iromo balone ki lebi bene ma iloko aloka ki lebi-ni. Ena wan olwongo ni jo mukene obalo kica pa Lubanga ki lok lebgi dong. Eh? Ci wamedde ki yenyo kica pa Lubanga kare ducu i legawa ki i kwayo kica bot Lubanga. Wamedde ki kwayo kica ki yenyo kica. Pwo Rwotwa Yecu. Lubanga ominiwu gum ka wuwinyo lokke. Ah, wagoyo wer wek walwong jo ma gimito larre. Watye ka dwoko jo ma gimito larre onongo jo ma gimito nongo kica pa Lubanga man i kom kwogi ki mar mukwongo. Ka itye kany ka penye, Miyo cwinyi ki kunnu, cawa dong oromo. Bot jo ma pe gitye kwedwa kany kacel, ka imito jolo kica pa Lubanga, lub lok ma awaco-ni. Wac ni, An tin aye Yecu me bedo lalara, akwero Catan ki ticce ducu. Alegi Yecu tima kica, gonya i kom balla, lwoka ki remo me moo pira an labal, i nying Won, ki Wod, ki Cwiny Maleng. Amen. Watimo kuman pien watye ki jo mapol ma gin gitye ka nywako kwedwa kacel, ma jo mapol yam opol kare gin gilarre, ka gin gularre gin gigwokkiwa ripot i namba cim-mi eni-ni. Ka ilarre, dwokkiwa ripot i namba cim-mi eni-ni ki kabedo ma in itye iye, gin ma jo mapol dong gin gubedo ka timone. Namba cim man tye jero abiro abiro aryo adek aboro abiro aboro aboro adek. Anwoyo jero abiro abiro aryo adek aboro abiro aboro aboro adek. Onyo iromo ribbe kwedwa i namba eni-ni. Namba cim mukene. Namba cim mukene man tye i WhatsApp, iromo kubbe kedwa namba jero adek abongwen angwen aboro acel abongwen abiro abiro aboro jero adek abongwen angwen aboro acel abongwen abiro abiro aboro. Iromo ribbe kwedwa i namba ni enoni ci iminiwa ripot ma itye kwede onyo ka imito kubbe kwedwa ki lokki mo keken. Namba ni enoni bikonyi. Ki bene wamito wami namba pa jo ma gin gimito ducu gin gibolo motgi i cabit me lega macalo man ma nongo gin pe tye kwedwa kacel. Namba me bolo mot tye jero abiro aboro aboro aryo abic abiro aboro abiro angwen. Jero abiro aboro aboro aryo abic abiro aboro abiro angwen co ni Reverend Oringa David meno aye lakan lim me wi yamo pwod oto Yecu wakubbe ki latel lega me giko legawa. Dano gua malo wami motwa me nino matin ka wakelo i agikki me legawa. Gimot-ti kany. Man acel me apar. Lubanga jami ducu weng oa boti, wakwongo ki cwinywa ai Rwot. Jol wek obed me tiyo ticci pi kare ducu ka pwod watimo i lobo man. Wamiyo bene mic me tic cingwa en ai Rwot me minowa yot kom, ot ocweyo, wapuro, wacato, wayenyo cente i yo mapatpat. Jol, mi gum mubed iye wek okony kanisa meri man me wi yamo. Kong okony tiyo ticci ka pud watye i wi lobo man. Rwot gum obed i kom gin ma gumiyo, ki i kom gipinygi ducu, i nying Wor, Wod ki Cwiny Maleng. Warumo congwa wagiko legawa. Macalo acakki agikki ki tung boti, ai Rwot, jami ducu acakki ki agikkine tye. Lubangawa, dong wao i agikki me legawa pi nino matin. Timwa kica ka ma nongo gwok roc me ginabala Catan okiro. Gonywa ijwa oko i cilo mogo ducu pi kica ki mar meno ma wawinyo pire ma pe lokke, ma imarowa kwede kumeno-ni. Timwa bene kica kwede kumeno, ai Rwot, ci iminwa cwiny me yubbe, wek pe wabed lutim bal akaka. Obed ngat acel acel ma dong woto dok, yab yo obed twolo kun igwoke. Program ducu me dog tic apat mapol-li dong wabilokke ka tiyogi i nge yweyo me cabit meno maleng. Ket cing iye dok ilony. Walego man macek ki gen, wadong ki geni. Nying latinni acel en Yecu Kricito Rwotwa. Waribo ne kica pa Yecu Kricito. Mar en Lubanga ma Wonwa, ribbe pa Cwiny Maleng, obed i wan dong en, i odi me yat ducu, ki nino ma pe otum. Amen. Rwot obed kwedwu. Lega waco gik kakany. Ah, iporo to Yesu. Bambi. Ah.